Na nomber di MCB mi kier a felicita bo, Soyla, cu bo baby. Mi a comprende cu bo tabata uitgeteld fin di luna. Dus ora mi a tende ta Soyla, mi di no eh, Soyla a haña yu, hopi great. Pabien, Dios bendicionele y guiele pa bo riba e bon caminda. Pa mi ta felicita tambe mama di Soyla, zusternan tur tur presente. Soyla, con bo mes ta sinti bo? Felis, mi ta sinti mi hopi felis pasobra ta un prinses, awor aki ta di dos prinses, ta hopi contento cu mi baby, mi ta hopi agradeci na e zusternan cu a yuda mi, na mi mama y tambe mi pareha, mi ta hopi contento. E nomber di e baby ta GVN, su fam ta Libiana. E proceso a bai dos dia tras di otro y e proceso tabata hopi largo y hopi duro, pero mi ta contento cu el a termina y tur cos a sali bon. E señora ta sinti señora mes como mama di aña 2016? Esey ta un sorpresa pasobra mi yu no mester a nace ora aki, e mester a nace dia 23. Esaki ta un sorpresa hopi grandi y mi ta sinti mi hopi contento, no cu e ta e baby di aña pero cu e ta e baby gezond. E baby cu mi a spera. Di parti nos TV nos ke manda un pabien pa señora y tambe señora su yu como yu di aña. Masha danki mes. Tambe mi kier a yama danki na mi regalo di MCB, tambe di Fundacion Maria Daal y tambe danki na e zusternan cu a yuda mi, parteranan tambe cu a yuda mi, mi mama y mi pareha tambe cu a sostene mi den momento ey. Hopi danki.